dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. At tuyan, dagiti kang runaan nga damag, iti Tiradpas News. Kinadabi mo dati, apa yung mapantan? Agkukwado pa yung badili. Nagbalin nga narungbo ti panang sabet ti Candon City ti Barong Atawen dahito ket babaen ti naranyag nga fireworks display ken kankanta babaen ti panang idaulo ni Mayor Eric Singson. Sakbay ti dayta nga detalye at iti Paulo ti Damag iti Tiradpas News. DCG ng isayang ganda, iti Search and Rescue Operation. Candon City sinabot na ti Barong Atawen anarungbo. Naputukan ti palibang nangat-ngato iti Atawen. Presidente Marcos ken VP Sara nang ipaay ken insay ti Barong Atawen. Magandang araw sa inyo lahat. Isang masigla at mainit na pagbati ng bagong taon ang ipinapaabot ko sa bawat Pilipino sa buong mundo. Sa pagsalubong natin sa 2026, iwaksina natin ang anumang pag-aalinlangan at takot. Ngayon ang simula ng isang panibagong kabanata, isang malinis na pahinga na punong-puno ng pag-asa. Hayaan natin mag-alab muli ang ating tapang at determinasyon. Ano man ang hamon na ating haharapin, taglay natin ang pambihirang lakas upang malampasan ang lahat ng balakid. From the most trusted news center dito'y Amyanan, daytoy Tiradpas News. Naimbag nga oras kailan siyak ni Jerry Gibaon katitay danon mi kada kayo dagiti detalye ti damag nagbaling nga rungbo ti panang sabet ti Candon City iti Barong Atawen dayto ket babaen ti naranyag nga fireworks display ken kankanta babaen ti panang idaulo ni Mayor Eric Singson damag manipod kini Dani Antalan. Babae ti fireworks display ken kankanta sinabot ti Candon City tawen 2026. Iti selebrasyon anaangay
Ijay Hotel Van Gogh. Indalwan mismo dahito ni Mayor Eric Singson ti pamilya na kanda dumupeng opisyal ken dagiti umili anak imay maysa iti ragsak iti parang sabat iti baro atawen ken panagyaman iti impa iti tawen 2025 para iti ili ken dagiti umili na. Naglawag ti tangatang iti pakabuklan ti Candon City nang runa ket ngaruden iti dadateng ti alas 12 babaeng kadagiti napipintas abuya iti fireworks. Naragsak ni Mayor Eric Singson tinasaw panagsabat tinawen daytoyen ngar aramiden ti syudad kastanday ti panangiburay iti baro anam nama. May palagip nga iti laang nabiit ket nabaliga rin ang bakan ti syudad ti Feria di Candon Festival amay sa kadagiti kang runa selebrasyon iti syudad ken pananglukat meten iti rambak para iti Pasko ken baro atawen. Dari dalan ti Radpas News. Immado ti bilang ti inaputukan iti palibang iti panagrambak ti Pasko ken baro nga tawen ditoy Region 1 may basar dito ti datos nga enruar ti Department of Health nagkunapay nga kadwan kadagiti biktima ket dagiti ubing adtoy ti pakabuklan ti dalya manipod kini Dani Antalan. Nakailista ti Department of Health wenno DOH iti 78 a kaso iti fireworks related injuries manipod Disyembre 21 aging gana 31. Iti Region 1 iti daytoy atawen. Nangat nga to daytoy iti 2.6% kumpara iti Disyembre 31 ti tawen 2024. Kaaduan kadagiti biktima ket dagiti ubing agtawen iti 5 aging gana 14 wenno ganay 24% dagitoy. 82% met dagiti na biktima ket lalaki. Kinunapay ti DOH sa kangrunan kadagiti paputok anausar ket 5-star quitis ken dagiti makungkuna nga unlabeled firecracker. Umununan ang nagpalagip ti DOH ken dumupay nga ahensya ti gobyerno aliklikan nagaramat kadagiti nasaw palibang gapu iti pangtang ay paina kadagiti tao kadagiti ayop ken uray payente glawlaw gapu iti toxic waste ken air pollution. Imbalakad pay ti panagusarlanan kadagiti alternatibo awagas kas kumay ti turutot, drums, ken light stick, ken dadumapay. Kabayatan na nakailista mo ti DOH Region 1, iti 40 ket siyam a road crash injuries. Manipod iti probinsya iti Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, ken Pangasinan. Iti naala adatos, manipod kadagiti government ken private hospitals ken facilities, talo kadagitoy tinareport anatay kabayatan na a 93.3% kadagitoy ket lalaki. Daniel Dalan, Radpas News. Pakamo ipariten ti Land Transportation Office ti panagdalyasat dagiti e-bike ken e-trike kadagiti kang runaan nga kalsada. Isu nga no di mo kayat nga ma-impound tilugan mo kita basit. Ti pakabuklan ti damag idanon ni Casey Manaug. Nirugyanan ti Land Transportation Office LTO nga ipatungpal ti panakiparit dagiti e-trike ken e-bike kadagiti dadakkel a kalsada ita Biyernes, Enero 2, 2026. Ti anunsyo ket inaramid ti LTO Assistant Secretary Marcos Laquinao anay pangitngit a painalen ken awanen ti maited a kanayunan nga inteksyon apaman amang rugi iti panakipatungpal. Kinunapay ni Laquinao dagiti matiliw nga ag-operate iti e-trike wenno e-bike kadagiti dadakkel a kalsada ket maipasawng iti penalties kas naituding iti Republic Act 4136 wenno iti Land Transportation and Traffic Code iti Joint Administrative Order Number 21401. Impakaamo iti LTO iti New Year's Day wenno makabulan kalpasan nga inwarawawag na iti panakitantan ti panakitumpal refurbishment on light electric bicycles iti Disyembre. Sigon kini LTO Chief ken Assistant Secretary Marcos Laquinao at ti panakitumpal ti panakiparet ket paset ti panangireket na may pasigurado ti kinatarget ti kalsada. Ting sa January 2, 2026, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa National Highway. Sa huli, iisa lang ang layunin ng LTO, hindi upang pahirapan ng publiko, kundi upang matiyak na ang ating mga kalsada ay ligtas, maayos at may malinaw na pananagutan ng bawat gumagamit ito. Hinayunan na pa iti publiko surutan ti tungpalen kadagiti panungurutan kin panakitulong da kadagiti otoridad tapno masigurado tinatalget kinaorno sa panakasimpa ti trapiko kadagiti kang runangan na kalsada. Casey Manaug, Radpas News.
Padaanan ti panagsubli ti Tirat Pass News, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken Vice Presidente Sara Duterte nang ipay ti mensay dati daytoy a barotawen. Dagita ken daduma pay nga damag ti panagsubli ti Tirat Pass News. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agnina. Saktayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tap na makipagrambak, kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tap nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayedan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Kakailyak dito'y galimuyot. Abrasayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Karkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo
iti kinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Pasko kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito yanak kinkabsat yo, Mayor JC Balingsat. Guyot, Galimuyot. Itituloy dagiti damag nang isiyangkat ti search and rescue operation ti Philippine Coast Guard iti maysa nga kayat boat nga nabaliktad bayat ti panaglayag na. Dito tintayamuan ti report ni Gino Gakusan. Nang isayangkat ti Philippine Coast Guard iti search and rescue operation para itinabaliktad a kayak boat iti Pasicon Beach, Barangay Baybay, Burgos, Surigao del Norte. Impakita dagiti imuna a report at talo nga individual tinaglugan ti kayak boat iti nasabat da. Tinapigsa nga daluyon iti agarop alas 12:15 ti aldaw. Anakay gapuan iti pan nakabaliktad na. Inyoswat ti PCG ti SAR operation ang nagresulta iti pan nakarekobre ti dua nga individual. May sa abangkay ken may sa nga nasugatan ang nakalasat. Dagos nga nang ipaay dagiti kameng ti Coast Guard iti medical atulong ken inyakar dati nasugatan nga individual. Iti kasitgan nga ospital para iti kanayunan apan nakaagas. Nupay kasta agtaltaleneda mapukpukaw ti may sa atao. Agtawen ti sangapulo ket siyam, residente ti Malolos, Bulacan. Binalakadan ti PCG dagiti amin na barko ken watercraft alumasat tinadakamat a vicinity waters ken kabangibang a lugar. Tapno mataginayon ti nainginget a panagbantay. Ken dagos nga agreport iti kasitgan nga Coast Guard unit para itinananay at tulong. RG Gakusan, Tirad Pass News. Iti sasangbay ti tawen 2026 agpada nga nangipay ti mensahe da Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken Vice Presidente Sara Duterte para tinamnama panagmaymaysa ken sirmata para iti pagilyan nga Pilipinas. At iti detalye manipod kini Casey Manaog. Inaluko ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dagiti Pilipinos ang pangsangbayan ti tawen 2026 iti disiplina nanamnama ken panagmaymaysa iti panangtungoy ti dupudpud na progreso ti Pilipinas babaen ti naisurat a mensahe na. Kinuna ni Marcos ti baro atawen ket maysa daytoy namnama ken panagbalbaliw ken mangipaay ti tunggal maysa ti gundaway tapno kitaen ti napalabas kas maysa sursuro panakigasanggasat ken panligi. Kinuna pay at ti sermata ti baro atawen ket mangte ti namnama ken gagem para ti rungwanan ti namnama para ti umili. Kabayatan na inalukoy met ni Vice President Sara Duterte dagiti umili at katen tanyaman nga pagdududa ken buteng ti panagsabet ti baro atawen. Iti mansain warawag ni BP Sara adaytoy ket sinayal ti baro apan ang rugi manen ti pakasaritaan. May saan na dalo sa pinanid anakuan ti tamnama. Imbaga na payan ninyaman ti masagwanan ikot dagiti Pilipino ti naisang sanga na pigsa tapno malagpasan dagiti lapet ken panubo gapuy ti kinatabker ti pamati. Casey Manaog, Tirad Pass News. Baro atawen, baro anamnama, nangatulata, ti bilang dagiti Pinoy nga mangnamnama, iti nasaysayat nga panagbiag kinatal na pagilyan iti 2026. Dahito ti kinuna ti SWS Survey. Ti detalye, malipod kini Ismael Brin. Ada iti 80% dagiti Pinoy iti nagkuna apasang bayan da iti tawen 2026 anap nuan iti namnama asaan kedi a panagdandanag.
iti baro a survey to Social Weather Station wenno SWS naaramid ita bulan iti Nobyembre. Mangipakita daytoy iti kababaan na puntos iti uneg ti 96 a taon manipod iti 2009. Nakailista ti survey iti 98% mangipakita daytoy iti nabababa iti maysa a puntos manipod iti 90% iti 2024 ken 7 puntos a panagbaba manipod 96% iti 2023. Iti nasa was survey sanga pulugot maysa porsyento ti nagkuna a mabuteng da iti pananghugi iti 2026 nangat-ngato daytoy iti 10% iti 2024 ket adda 7 a puntos manipod iti 3% iti 2023. Nadamag iti survey dagiti 1,200 anatengan iti saludsod ti sumangbay kadi abaru a tawen ket sabaten yu anapnon manamnama wenno panagdanag. Iti daytoy metlang a survey dakkel tinamnama ti baru a tawen para iti Balance Luzon iti 92% iti Metro Manila ket 90% iti Visayas ket 85% ket iti Mindanao ket 84%. Tinasa o survey ket naaramid iti November 24 ginggana iti 30 iti 2025. Babaen iti face-to-face interview. Ismael Brintirad, PAS News. Dagitan ti nakabuklan ti Damag Titirad PAS News itinagan ti sibubukal nga puwersa Titirad PAS Network siak ni Jerry Gabaon na narungbo ken napnuan namnama baro tayon tayo amin kakailyan.